Payak na. Tumupuan lagi nakatumba. Si Kian. Si baby yan. Si baby yan. Tawagin mo. Baby. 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 Huwag mo hawakan. Isa picture lang mo Oo, ayan na. Nakatingin na. Hello, baby. Picture mo na. Nire-record nga. Ipipicturean ka naman dyan. Banya. Tingnan. Tingnan na. Mama. Oo, ayan. Ikaw. Ayan, papangit. Mga pawisan. Grabe. Ito, maganda, oh. Alisin mo yung kadaliri mo. Tingnan. Sabing alisin yung daliri. O, ikaw, ah. Ano ba't na yan, te? Hindi. Halos wala pa nga sa ano. Sis, grabe, pogi. Ay, Blink na yan. Patingin. Milaw. Sa ano, palubat na yan. Hindi pa. Bebe. Te. Tawagin niyo si Bebe kasi para mag, ano, oh. Baby. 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 Patingin-tingin lang. Baby.